M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa gulu la Tiyankhuleni Ambuye lero Lolemba pa 6 Novemba chaka cha 2023. Mulungu akufuna kugawana nafe zakukula kwa chifundo cha Mulungu. Kodi chifundo cha Mulungu chimene Mulungu adachionesa kwa ife timagawana nacho bwanji kwa anzathu? Mawu oyamba ndi mawu a kalata ya Paulo Woyera kwa Roma mutu 11 ndime ya 29 kulekera 36. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Mayi Benedetta Slaughter kuchokera ku St. Martin Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo salimo lathu ndi salimo namba 69 limene tikuyankha kunena kuti mundiyankhe inu Mulungu chifukwa cha kukula kwa chikondi chanu. Ndipo mawu a Uthenga Wabwino ndi monga adalembera Luka Woyera, Luka mutu 14 kuyambira ndime ya 12 kulekera 14. Amene akutiwerengera mawu a Uthenga Wabwino komanso kutigawira mawu ndi Deacon Stephen Limbani Kassim kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a kalata ya Paulo Woyera kwa Aroma. Pakuti Mulungu sasinthanso, atayitana munthu ndi kumpatsa mphatso. Kale inu a mitundu ina simunkamvera Mulungu, koma tsopano Mulungu akukuchitirani chifundo chifukwa cha kusamvera kwa Ayuda. Momwemonso Ayuda tsopano samvera Mulungu, koma cholinga chake nchakuti iwonso adzalandire chifundo pa nthawi yake. Chifukwa cha chifundo mwalandira inochi, Mulungu adasandutsa anthu onse akayidi akusamvera, kuti iye athe kuchitira onse chifundo. Chuma cha Mulungu n'chachikulu zedi, nzeru zake ndi kudziwa kwake nzozama kwambiri. Ndani angamvetse mauluzidwe ake, ndipo njira zake ndani angazitulukire? Ndi monga mawu a Mulungu anenera kuti, ndani amadziwa maganizo achauta? Ndani angamupatse malangizo? Ndani adayamba waperekapo kanthu kwa Mulungu, kuti Mulunguyo amubwezereko kanthu? Paja zinthu zonse nzochokera kwa Iye, nzolengedwa ndi Iye, ndipo zimalinga kwa Iye. Ulemerero ukhale wake mpaka muyaya. Amen. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pa nthawi yomweyo Yesu adauza Mfarisi uja amene adamuyitana kuzadya naye kuti, ukamakonza chakudya chamasana kapena chamadzulo, usamayitane abwenzi ako kapena abale ako kapena fuko lako kapena anzako achuma, chifukwa mwina iwonso azakuyitana, motero udzalandiratu mphotho yako. Koma iwe ukamakonza phwando, uziyitana amphawi, osimphina, opunduka ndi akhungu. Apo udzakhala odala chifukwa iwo alibe kanthu koti kukubwezera. Mulungu ndiye azakubwezera pamene anthu olungama azauka kwa akufa. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale anga okondeka mwa Ambuye, lero tikufuna kugawana makamaka zakukula kwa chifundo cha Mulungu. Mulungu wathu ndi wachifundo chachikulu, ndipo mwakufuna kwake anabwera pansi pano napangidwa munthu kudzera mwa amayi Mariya. Ndipo chifundo chake chinafika pachimake penipeni pakutifera pa mtanda ndi cholinga choti atipulumutse. Mwanafunso limene ifeyo tiyenera kuzifunsa siku la lero, tiyenera kuligawana siku la lero, ndolena kuti kodi timagawana bwanji
makamaka zakukula kapena chifundo chimene Mulungu adachionesa kwa ife. Mawu oyamba tikukumana ndi Paulo woyera amene akuzuzula, akulangiza, akuphunzitsa akhristu aku Aroma. Chimene chimachitika nchiyani? Pakati pa Aroma, anthu akumeneku amaziona kuti ndi anthu amene adali okhulupirika pamaso pa Mulungu, makamaka pakusata malamulo a Chiroma. Kwa iwowo amaziona kuti ndiye eni ake amene akuchita zinthu zoyenera. Pamene akukhulupirika pa malamulo a Chiroma, iwowo amaziona kuti ndiye anthu okhulupirika. Kotero samakondwera akaona anthu achikunja akubwera kumawajoyina. Ndi Paulo woyera akuwayang'ana, akuwaona kuti anthu inu ayi mukulakwisa. Akunena kuti ife tonse, kaya ndife Ayuda, kaya sife Aroma, kaya ndife anthu achikunja, tonse ndife amodzi. Tonse ndife amodzi chifukwa cha imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu. Imfa ndi kuuka kwa Yesu Khristu kudatilumikizisa pamodzi. Tidasanduka anthu athupi limodzi, ana a banja limodzi, anthu oyendera limodzi, anthu amene kuyendera limodzi ngati pa ubale. Kutanthauza kuti chifukwa cha imfa Yesu Khristu palibe Muyuda, kaya ndi Muyuda, kaya si Muyuda, koma tonse ndife anthu amodzi. Ndiye Paulo akunena kuti pakati Mulungu tusasintha. Ayi, Mulungu ndi wamkulu, ndipo palibe amene angaonjezere kanthu kwa Mulungu. Tonse tinamangidwa mu chikondi cha Yesu Khristu. Nkutheka tu pakati pathu tili anthu osiyanasiyana amene timangotanganidwa ndi malamulo a mpingo. Kupereka mtulo, kaya kupita m'magulu osiyanasiyana, kupita kulimana, ndiye timaziona kuti ifeyo ndiye ndi aeni ake. Ndiye timakhala anthu okwiya, ounya, okhumudwa, osakondwa tikaona anthu ena mwina achikunja amene mwina samapemphera Satani akubwera mpingo. Ndiye timakwiya monga machitira Ayuda. Ndiye Paulo akunena kuti kaya ndiye wa Legio, kaya ndiye wa Charismatic, kaya ndiye wachani, ayitu tonse tinalumikizidwa pamodzi ndi imfa ya Yesu Khristu. Kutanthauza kuti imfa ya Yesu Khristu idatilumikizisa tonse pamodzi. Mu Uthenga Wabwino tikuona kuti Ambuye Yesu ayitanidwa kuphwando, makamaka ku chakudya kwa mfarisi wina. Ndimachita chidwi pa mfarisiyo sakumutchula zina ayi, angoti Ambuye Yesu ayitanidwa ku chakudya ku nyumba ya mfarisi, koma sakumutchula zina. Nditakukhala ine, mutakukhala inu, malingana ndi ntchito zathu. Ndiye Ambuye Yesu apita ku nyumba ya mfarisi kukadya chakudya. Ali kumene kuja tikuona kuti asiriza kudya ndi akumuyang'ana mfarisi uja. Kaya anathokoza sitikuziwa, koma akumuyang'ana mfarisi uja akumuwuza zoyenera kuchita. Akulu, mukamakonza phwando, kaya chakudya cha masana, kaya chakudya cha madzulo, muyitane anthu awa. Oyamba osimphina, akhungu, komanso amphawi. Akuti mukapanga choncho muzakhala odala. Mwina ngutheka mfarisi uja anali ndi mafunso kuti ine ndawayitanawa poona mwina status imene iwowo ali nayo, koma mwoti athokoze akundiwuza zochita pa nyumba panga pomwe. Mukamayitana anthu makamaka kuchakudya, kaya cha masana, kaya cha madzulo, musayitane anthu amene mukuona kuti mupezapo phindu. Ambuye Yesu akufuna kutiphunzitsa chiyani? Akufuna kutizuzula ifeyo amene nthawi zambiri timayitana anthu osiyanasiyana pa chakudya ndi cholinga chofuna kuti tipezepo phindu. Mmene maona makamaka mawu amenewo, Uthenga Wabwino umenewo, mayang'ana kwambiri mwina kwathu malire amene ndimakhala. Timaona kuti anthu amakhala ndi zikondwerero zosiyanasiyana, kaya birthday, kaya ukwati ndi zinthu zina. Ndiye akamayitana amayang'ana, amaona tikawayitana awa mwina sitipindulapo kanthu, ndiye amasiya pambali. Ndiye kuyamba kuona anthu amene abwera ndi kena kake, ndi amayitana ndi chikole. Kuwapasa uthenga wa birthday mwina ndi 500 wacha, amene mwina ali osika kwambiri, kuzowa kuti akabwera mwina ndi kuti azafupa 1000 chifukwa times 2 zikavuta mwina azapeka kayitanire kwacha chabwino. Ena 1000 kuwapasa uthenga, ena mwina 5000, 10, 15, 20, 30, ena 100,000 kumene, malingana ndi status ya anthu, polinga poziwa kuti akamabwera amene wawa
sazangobwera chabe, azapereka kena kake. Ndi Ambuye Yesu akuti inu musachite chimozimozi. Mukafuna kuitana, mukakonza phwando lanu, muitane anthu amene tikuona kuti palibe chimene ifeyo tingapindule nacho. Nguti kuti Ambuye Yesu pamene amayankhula zimenezi akumuonanso Mfarisiyu. Mwina kutheka Mfarisiyu anali ndi zolinga zosiyanasiyana zimene amaitanira Ambuye Yesu. Mwina choyamba akudziwa kuti Ambuye Yesu amachiritsa anthu odwala. Ndiye ndikawaitana amene wawa ndiye kuti ndikazadwala sinzasowa kulowera yayi. Nanga si Ambuye Yesu ndomwewo. Ndikapempha amene wawa andichiritsa. Ndiye akuona nawonso mwina zifukwa zosiyanasiyana zimene Mfarisi uja adali nazo kukonza kapansi kuti kamwamba kasike. Ndiye pakati pathu ifenso ngati anthu mwina timaitana atumiki a Mulungu osiyanasiyana ndi zolinga. Kuyesesa kuchita ubale ndi atcheya akulimana. Kuwaitana kucheza nawo tili ndi chikole china chake choti tiakole. Tikuziwa kuti mwina amuna athu anasiya kupemphera kalekale. Zaka ziwiri zatha asakupita ku chalichi, asakupita kulimana, magrosa anasiya. Mwinaso banja imene tikukhala ife ndi osamanga. Koma kuyesesa kuitana makamaka atumiki a Mulungu osiyanasiyana ndi chikole kuti ndikaitana atcheya akulimanawo mwazi kandivuta azandithandiza. Kuti zikandivuta ndiye kuti ndizagwiza ntchito atcheya amene wawa kuti akanamize bambo kuti anali Mkhristo olimbika uyu. Basi kuti misa itheke kukonza kapansi kuti kamwamba kasike. Ndi Ambuye Yesu akunena kuti pamene tikuchita zinthu zathu tisakhale anthu amene tizichita ndi cholinga. Ayi, chikondi chathu chingokhala chopanda malire. Ambuye Yesu pamene anabwera pansi pano anali bwenzi la wina aliyense. Amphawi, osaona ndi anthu ena osiyanasiyana. Ngakhale anthu achikunja tikumbukire mmene adayitanira makamaka Mateyu okhomesa misonkho. Bwenzi la wina aliyense anafunisisa kuti apulumutse wina aliyense pakati pathu. Ndiye ifenso tikuyenera kugawana za chikondi chimenechi cha Mulungu. Makamaka pokonda wina aliyense posayang'ana kuti tipindula chani mwa munthu ameneyi. Ambiri mwa ife timakonda anthu ndi zolinga. Makamaka uthenga wabwino wa lero utithandize kukhala anthu ochenjera makamaka amene anthu akutitana. Osamangopita kulikonse. Mwina makefa atumiki a Mulungu kuitanidwa uku ndi cholinga choti atikole. Timaona makamaka nthawi ya kampeni ndezi machitika kwambiri. Basi kuyesesa kutani kuti mwina agule ma favors. Ayi, tikuyenera kukhala anthu oonesesa zimene zizi. Tiziwe kunena kuti Mulungu amakonda anthu tonse mofanana. Ndipo amafunisisa kuti nthawi zonse ife tonse tilandire chipulumutso. Tikuyenera kugawana chikondi cha Mulungu mofanana kwa wina aliyense. Tisakonde anthu okhawo amene tikuziwa kuti pakuwakonda tipezapo phindu. Ayi, koma tikonde onse mofanana. Limeneli likhale pemphero lathu lero ndi masiku onse. Amen. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera. Amen.